Oke, assalamualaikum teman-teman. Kembali lagi di channel YouTube KJ Project. Di sini saya masih seperti konten sebelumnya. Saya melakukan solo camping. Saya sudah membawa bahannya sedikit. Habis ini saya akan mencari bahan yang lain-lainnya. Oke, ikutin terus aktivitas saya di konten kali ini.
Selamat pagi teman-teman. Sampai di sini konten kali ini. Setelah ini saya akan siap-siap untuk pulang dan akan membongkar shelternya. Untuk teman-teman yang telah menonton video KJ Project, terima kasih. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan ikutin terus konten-konten KJ Project yang akan datang. Oke, sampai jumpa kembali.